Te tātoʻaraʻa o te menemeneraʻa o te ʻōtiʻa o te Repupita Hui Ariki Haupakumotu Tiʻamā te Fatu. E faʻataehia te piti nō te parau tutuʻu i roto i te mau hau atoʻa, e i roto i te hau ʻāmui, e i te hau farāni. Te ʻōpani e taʻetahia nei i te ʻāfaʻi huna noa, i te faufaʻa moni rāpae, i te ʻōtiʻa moana, e te ʻōtiʻa nō te reva Hui Ariki Haupakumotu Tiʻamā. Tē haʻamana pāpū nei te mau mana ariki i te mau mana toto tupuna, te mau mana toto fenua, te mau mana taʻata fatu fenua, te mau mana ʻia ara i te Hui Ariʻi Haupakumotu, te tātoʻaraʻa i teie nei parau tutuʻu mana i te mana rahi nō te mau ariki, e ʻore roa te tahi atu nūnaʻa, te tahi atu hau, e ʻōfati, e faʻahuru ʻē i teie parau tutuʻu mana a te mau ariki. ʻĀmene. E te nūnaʻa Māori māʻohi, Tahiti, nō te Repupita Hui Ariki Haupakumotu Tiʻamā, teie te tahi mau faʻaotiraʻa mana a te ariki nō Tahiti. ʻA tahi, te tāpeʻaraʻa i te mau fare hau o te ʻāpoʻoraʻa rahi, te fare o te faʻatereraʻa hau, te fare haʻavāraʻa, te mau ʻohipa e vai nei i niʻa i te fenua nō Tahiti, ʻo te ariki te faʻatere e te ture i niʻa i tōna fenua. Nā te ariki nō Tahiti e faʻaoti i te mau ʻohipa e ravehia i niʻa i te fenua nō Tahiti. Te piti nō te mau fatu fenua ʻo te ʻōhia i tō rātou mau fenua e te hau fenua. E te fatuhia tō rātou mau fenua e te hau, e te haru-atoʻa-hia tō rātou mau fenua e te hau. E te tāpeʻa-atoʻa-hia e te OPH, e te mau taiete e ʻere nā te hau. ʻUa faufaʻa ʻore roa te reira, e ʻua hoʻi mai te tātoʻaraʻa o taua mau fenua ra i roto i te rima o te ariki, e nā te ariki e faʻahoʻi tiʻa atu i te mau fatu fenua. Nō reira, ʻa tiʻa pāpū mai ʻoutou i teie nei, nō te faʻaʻite mai i tō ʻoutou mau tiʻaraʻa fatu fenua. Te toru, te mau ʻutuāfare e faʻaea nei i roto i te mau nohoraʻa OPH i niʻa i tō rātou tiʻaraʻa tōtiare, tē faʻaoti mana nei te ariki, ʻaita rātou e ʻaufaufaʻa hau i tā rātou moni fare, e tā rātou moni fenua, ʻua peʻe i te reira i teie mahana. ʻEiaha roa rātou ʻia tiʻavaruhia i tō rātou mau fare nohoraʻa. Te maha, te feiā atoʻa i tārahu i roto i te mau fare moni, ʻo tei ʻere i tā rātou ʻohipa, tē faʻaoti nei te ariki, e ʻua peʻe tā rātou tārahu i teie mahana, e nā te faʻatereraʻa o te hau farāni e amo i taua tārahu ra, i niʻa i te mau faufaʻa i roaʻa mai nei ia rātou, i roto i te ʻaitārahuraʻa o te ʻōtiʻa moana Pātitifā Pakumotu i te mau matahiti i maʻiri aʻe nei. Te pae, ʻua faʻaoti mana te ariki, ʻeiaha roa atu te mau fare moni e tāpeʻa faʻahou i te mau moni a te mau taʻata i au i te faʻanahoraʻa a te haʻavā a te hau farāni, mā te ʻore e tuatāpapa maitaʻi i te fifi o te oraraʻa o te ʻutuāfare. Te ono, mai teie mahana atu nei, ʻua ʻore mau te tārahu a te mau taʻata, ʻāreʻa rā te mau taiete rarahi, e ʻore rātou e ō mai i roto i teie nei faʻaotiraʻa. Te hitu, nō te feiā tei tāpeʻahia i roto i te fare ʻāuri, e ʻua faʻaoti mana te ariki nō Tahiti, e ʻua matara rātou i rāpae i te fare ʻāuri. E ʻua tiʻamā mau rātou, teie rā, ʻia tātarahapa mau rātou i tā rātou mau hapa atoʻa i rave i mua i te mau taʻata, i hāmani-ʻino-hia e rātou. I mua i te mana hope, i mua i tāna Tamaiti ʻōtahi, ʻo Ietu Metia, e te Vārua Maitaʻi. ʻĀmene. ʻA haere ʻoutou, ʻeiaha rā ʻia hara faʻahou. ʻUa tiʻamā mau ʻoutou, e ʻia rave faʻahou ʻoutou i te hara, e tātaʻi hitu ïa tā ʻoutou mau utuʻa. E tonohia atu te ariki nō te ture, te ariki nō te ʻohipa a te hau, te ariki mātāmua nō faʻatereraʻa hau pākū motu, i te fare ʻāuri nō te rave i taua tāpura ʻohipa i faʻaotihia e te ariki nō Tahiti. E te mau taʻata atoʻa tei haʻafifihia e teie mau taʻata i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻa fāriʻi mai i teie faʻaotiraʻa a te ariki nō Tahiti, nō te tuʻuraʻa ia rātou i rāpae. ʻIa vai noa tātou i roto i te hau, te here, te faʻatura, te tiʻamāraʻa. I te iʻoa nō tō tātou Faʻaora here ʻo Ietu Metia, tāna Vārua Maitaʻi, ʻāmene. ʻEiaha roa e faʻatupu te ʻāmahamaha i roto ia tātou, e te nūnaʻa Repupita Hau Pākū Motu, tiʻamā, faʻaturahia, faʻatura atu, ʻia faʻaturahia mai. Nā te Ariki o te nātura e pāruru mai ia tātou. Hōʻē nūnaʻa tātou, hōʻē hau tiʻamā tātou. Te faʻaotiraʻa te parau a te Ariki, te faʻaotiraʻa te parau ïa a te Atua. ʻIa haʻamaitaʻihia te iʻoa moʻa nō te Atua mana hope, tāna Tamaiti ʻōtahi, ʻo Ietu Metia, e te Vārua Maitaʻi. ʻĀmene.